Dans les poulaillers d'acajou, les belles basses-cours à bijoux, on entend la conversation de la volaille qui fait l'opinion. Ils disent, on peut pas être gentil tout le temps, on peut pas aimer tous les gens. Il y a une sélection, c'est normal, on lit pas tous le même journal. Mais comprenez-moi, c'est une migraine, tu sais qu'en peur sous mes persiennes. Mais comprenez-moi, c'est dur à voir, quels sont ces gens sur mon plongeoir. Écoute,